Seri tukoria kabire nigo oborwalia gosoboringoria mono borwali wa maiso bwagandra ase bunge ya West Mugirango egotoka ime county ya Nyamira ubwanyara kwa bogosirwa amo nomo wakili viremoni apiemi oyo koligie karogo kyo senator ime county ya Nyamira chingaki abantu abange banyaka bakorokya mugokobo kubotekana amo ogosirwa ko wakawe birore naboigo namariogo no bweni obwa amaiso muna gotumurikyo tofati ga December. Rituko ria kabererero nigo gwetania abantu eribu eyemo baringoriwe omuchando bwa maiso na konyora obokonyi bwebirore omoroberio oyo okoragwa no muskefire moni morara apiemi ore nobote bwo seneta bwa Nyamira bakobwaterana asobwange no muske Douglas Orutwa onkeo aserero munandoje nabatora ake eribu toigwete biya sana egekogera abantu aba buna bachire obokongu babwate n'abanyagetari gotobwate gocho konyora bare solution omogokone noringa ase obosani obuya tobwate n'abantu tuaretira iga bari batare konyara korora basomana wane buku bono bangoy bare birore banyare korora bari babwate obokongu bakonye igo kipinadamu ngakero konyoranga gwa gusiro bogima bw'omonto oinora mogokone abantu baito bapimwa amaiso kero bapimirwa amaiso bali batakire birore baigwe birore for free bali batakire babwata complex issues verified ase ko ende nyagetari ere Nairobi ali enene ere Lions asaba kujikurwali go for free and tali abantu abakjora boka bakogwenigwa tutanga stegende abankoru bosamaroko na bangwichi wodio korwa koite goikerange korengana na Douglas Orutwa nigo aenekire buna asomoroberio oyo nigo boigo bakobwaterana amone serikali ye county ya Nyamira inze ye wizara yobochenu ase ogoikirania oboringoria bwa marwaire ande are no muchando bwa maiso ekero twale korwirija sana wakiri ketonyo go ruwa wirja sasa banda bale male twanyorte need abantu banyo tuboli ebirore biro binkuru mole tukaja koria is a very big need etakeire toligia abanyagetari agekogera twabwaterana tukaikara sanse inakitura kwanya abantu baito erinde tukaligia abanyagetari specialist from Nairobi. But when we are working again, we are not working in isolation in county government. The one not working of county government to work together na borobo kutumabara abantu baba barole na kiga siega ndrete igo togo sire serikali ye county ndutali tolega ikorwa de serikali ye county tolega tubwatene ne serikali ye county ya Nyamira services chirie babwate chibutabwati tosirane ba exchange ya knowledge n'abanyagitari bakorusiko erinde tokonya abantu baito kukwana ekero yokobweni kwa maiso ase wodi ya Bogichora ase kenyoro kya Mabundu na boigo embonga nigo egatiabwo barigereriwa omuchando wa maiso bakwana ayaiga ensemo yende bakirebya asomo wakiri Firemoni Morara apiemi oyore nerango yobo seneta bwa Nyamira na boigo Douglas Orutwa onkeo asokubaretera omoroberio oyoiga asomo ishimiwa Gongo mwakirambi amana karabuna nja onale ndwale ta maisha abantu abange bachira sobonga sobokonyi nande naboto kumusabira gendere kokonya abande gwitani aba agokonyire rero gaye chando na twalerange myake menge sana ago nagenda nyagetari mbekerwe ryogo nande achagenderera akundu mabona aikira serera gansire kundu mabaka maina kundu twakiringa mbia muno ase omurobirio yochi gaigenke yeito twanyarie konyora abarai banyarire gutumanya na intuntu rwarite bachire gotokonya ikiagara buna bangina twatwarira mangana ku pressure isukari nebinde igai nare goteba naringa no mogoko sana iyaba foundation ye yasaye seni yagenderera na indi abarai aba bagenderera tonyora abarai baratokonya abonare goteba nga abarai aba tochorete nabonare gusabanga nabarabwo tigabaimokerere igoro babe active asengenjo yokorete ibintu bine byasogo konya bananchi Hingo ripota Getembe kuroiga se wodi ya Bogichora ebunge ya West Mugirango county ya Nyamira Jeff Atigad Gisemba